Vasina AstraZeneca ba funsionáriu voluntáriu no estrutura Cruz Vermelha Timor-Leste sei hala'o durante loron tolu, hahú husi segunda to'o kuarta semana ne'e, husi ekipa saúde sira, tanba voluntáriu Cruz Vermelha Timor-Leste sira-ne'e servisu iha frontline hodi salva sidadaun husi COVID-19. Prezidente Cruz Vermelha Timor-Leste hatete, funsionáriu voluntáriu CVTL simu vasinasaun ne'e hodi proteje sira-nia vida husi COVID-19. Faz parte hotu iha be liña frente, ne'e duni liña frente, ne'e duni sira tenke ser hetan duni vasina. Importante tebetebes tanba iha ekipa balu kontinua servisu, ekipa balu sei bele hein fali. I sira komprende ona sobre efeitu ne'ebé mak husi ida-ne'e, sira komprende ona, i iha tiha ona aprosimasaun antes, i sira ita tenke ser tuir mós kondisoens saúde ema ida-idak ninian, i ohin ne'e sira simu, fó uluk ba 50 pessoas, i depois tuir fila fali mai sei halo dala tolu to'o hotu, i ami mós hanoin para dehan sei bele halo mós to'o iha munisípiu sira. Tanba voluntáriu hamutuk 6000. Ami fó númeru mai ne'e husi komesa bor, ema ne'ebé ke servisu, i ema ne'ebé ke voluntáriu sira mak ativu. Ne'e duni husi ida-ne'e hotu, ita haree atu bele alerta fali ba, ya, espande ba iha munisípiu sira. Médiku Sentru Saúde Formosa hatete, vasina AstraZeneca ne'e importante ba ema hotu, atu haforsa imunidade iha ema ida-idak nia isin, hodi bele kontra COVID-19. Vasina hotu-hotu iha nia reasaun. Maibé reasaun ne'e katak iha balu iha kamar, no balu, mas ne'e jarang tebes, de ida be maka'as ne'e jarang, maibé ida baibain akontese mak ne'e reasaun, maibé iha nia fatin ne'e sente moras, bubu, no bele halo semana sei loron ida rua nia laran, maibé loron ketiga ne'e bele normál fali. Depois de vasina hotu, se karik hetan moras, sira labele kose fali ho be citra ka, kose fali bubu fatin biasa baibain ema la hatene bele tau fali citra, labele tau maibé husik de'it hanesan labele hanas fali, maibé bele karik semanas moras bele hemu de'it ai-moruk parasetamol, prontu, la problema. Bele deskansa, bele hemu, han hemu normál, la presiza hemu ai-moruk oioin de'it. Antes ne'e líder órgaun soberanu sira ne'ebé sai hanesan ema dahuluk simu vasinasaun AstraZeneca ne'e mak hanesan Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres, Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos, ho membru governu balun, no seidauk inklui Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo. Governu mós prevee orsamentu tokon 35 iha orsamentu retifikativu ba sosa ai-moruk vasina AstraZeneca. Totál funsionáriu voluntáriu iha Cruz Vermelha Timor-Leste ne'ebé sei simu vasina AstraZeneca durante loron tolu hamutuk 100 resin. Abraão Amaral, Lamberto da Silva, GMN.